God be the glory. We acknowledge that you are many who are following RENAPE-BURUNDI's mission through his online radio. We unadaptedly reach you wherever you are, either in Burundi or outside, all over the world as well, using our online social medias like YouTube channel, Twitter, and the Facebook as well. All Burundian Hutu must praise the Lord. To God be the glory. Today is Sunday, the day that God has made for us. Let's enjoy it. The reason why we are saying to God be the glory, a beautiful gospel song that leads us to our holy day, Holy Week 1, where we bow down for our beloved brothers and sisters, our dear parents who have been killed, murdered, and buried in mass graves in Burundi simply because they were born Hutus. We are just in 1972, before and after, during evil Tutsi governments led by Michael Michombero, John Baptiste Bagazo, and Peter Bihereje as well. Just a word of prayer for those who lost their lives, our dear parents, our family members who have been killed. Meanwhile, let's just listen to different testimonies from different survivors all over the world as captured by your cherished radio, RENAPE-BURUNDI. Welcome all. Kubibwira gute leta nshingwabikorwa ngo vyumve mu yahe majambo y'ikirundi wumva nukuri turarushe turabasabye mudukureko ikizina kibicumenje. Nitwa Frederico Nzeyimana ba mu muji wa Tillsonburg muri Canada, ndi Impfuvyi isigwa na Ndimbane Terensiyo yari umwarimu w'ishure ritoyi Musongati mu ntara ya Rutana. Papa yasowe mu ishure mu masaha 5:30 yo kumutaga mu kwezi kwa gatanu 2022, ajanwa nk'ugiye mu nama ya komiseri Muhuzenge umuhima yatwara mu Rutana. N'ubu haciye imyaka 51 nyanama ikaba itarahera ngo agaruke. Kubigisha batandatu bajanye hagarutse abatutsi babiri gusa, abasigaye bari abahutu nta numwe yagarutse, Romano, Charles, Venerando na Papa. Nukuri Papa ntiyari umumenja, leta nshingwabikorwa imenye ko kutwita abamenja ari kutujarira. Cyo kimwe no kubitugumiza kiyindi myaka, kandi inama nshingamateka na nkenguzamateka zikoranye zarabidusabiye kubwo ruzina leta irudukura ko haciye umwaka n'inusu. Kutanyarutsa gusohora iteko ribidukura ko ntaho bitaniye no gukingira ikibaba bahima bari biganje muri leta ya Micombero yakoze ihonyabwoko. Ihonyabwoko naryo rikaba ritagirirwa ikigongwe, ibihugu byose bisabwa kurihana. N'Uburundi niko bwari gukora nk'uko vyakoze Rwanda no mu Budagi ku ntwaro ya Adolf Hitler. Jewe nitwa Nzeyimana Abdon,
mba muri Canada, plus précisément i Montréal. Papa wanje yitwa Ntamirukiro Boniface, yari umuburugumestre. Ababurugumestre ubuye nico kimwe n'aba administrateur communal. Murumva papa yatwawe agiye kurara irondo, ariko ntiyagarutse gushika n'ubu uye turacamurindiriye. Ndasabye rero ko leta yo kwemeza iryo honyabwoko ryakorewe abahutu kugira ngo izina ry'ubumenja rituveko. Itariki 29 z'uku kwa kane tuzoja kwibuka abavyeyi bacu batwawe n'iryo honyabwoko ryo mu 1972. Nitwa Chantal Mbanjegiza, umurundi kazaba muri Canada. 72 papa wanje Pascal barantandikiye umuganga i Musenyi watangara muri Ngozi yatwawe n'abasoda, nitwasubiye tubiye kumubona. Ndasabye leta y'u Burundi yuko yokwemeza ihonyabwoko ryagiriwe abahutu mu Burundi, turarushe nuko amatwitwa bamenja. Kandi itariki 29 z'ukwezi kwa kane sintangwa no kwifatanya n'abandi twibuka ayo mabi twakorewe. Nitwa Marie Gloriose Nsengimana, mba mu gihugu ca Denmark, nkaba ndi impfuvyi 72. Umuvyeyi wanje yagiye amazima yongo na wongere wanje yagiye amazima yongo, ariko si bo bonyene, notondagura benshi, ariko reka ndababwire babiri muri bo. Ndawamvyara ni Ernest Kabareke, umudandaza. Wongere wanje ni Gabriel Maganya, umwarimu wa primaire. Nkaba nsaba ko leta y'u Burundi irongowe na nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye wo kwemeza ihonyabwoko kugira dushobore kurenganurwa, abavyeyi bacu barenganurwe kuko bazize ubusa, babakure kwicaha c'ubumenja, na twebwe abasigwa babo dukugwe ko izina ry'ubumenja, kuko n'ubu turacagikoreye, kuko niryo twagumye dutukwa gushika n'uyu munsi. Iryo zina rero riraturemereye, turigendana n'intuntu ku mutima. Tukaba dusabye rero ko leta yogerageza mu maguru masha ikadukura kw'ico ceyi. Itariki 29 z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka nzoba nifatanije n'abacika cumu nkanje, duheze twibuke abacu. Jewe nitwa Mukamana Maria Gloriosa, nkaba ndi umurundikazi aba mu Burundi nyene mu ntara ya Muyinga. Jewe ndafise oncle yari umupatiri yitwa Patiri Portazi Ruhaya, yapfuye mu 72 bamukuye muri paruwasi Muramba. Uwundi mwadusavye babiri, uwundi ndafise umugabo wa tantine wanje avukana na mama, yari umuduwani yakorera mu Kayanza ku Kanyaru, yitwa Naragowera Zaro. Nkama nanje ngo niyemeje yuko kizina c'umenja co tuvako, co dukugwako, kandi nabashigikiye yuko ko 24 z'ukwezi kwa kane botureka tukibuka bacu. Our simple message to the government of Burundi, led by His Excellency General Major Evariste Ndayishimiye, and our appeal to the international community: the act of genocide has no pardon, according to the UN General Assembly of 9th December 1948. We compulsorily need justice for those who are claiming a simple reconciliation without justice, to know that impunity has been the source of all crimes that our country went through long time ago. We must stop it for a best future for the upcoming generation. Ladies and gentlemen, dear listeners, thank you for having listened to us. Let's continue mourning our beloved lost family members as we prepare the 51st anniversary of the Burundi Hutu genocide. Cheers. Have a nice night.